ǹjẹ́ ká tó máa kíra wa kú dédé àsìkò yìí ní gbogbo ibikíbi tẹ́ bá ti ń láǹfààní láti máa gbọ́ mi ìyẹn lórí ètò wa Àtùpàlẹ Òwe Yorùbá Síkírù Àyìndé Ọpẹ́yẹmí ojú ìtèrè lórúkọ ti tèmi ọmọ àkìtì korí nígboro ọdẹ òní. Kí ni nǹkan tí mo tún mú wá fún wa lónìí? Òwe tòní tún fẹ́ kà sí àrà torí pé Yorùbá bọ̀ wọ́n ní ibi àti ewu àná kò sí ewu làwọn mọ̀jú. Yóò mọ̀ wò pé ibi àti ewu àná kí ni jẹ́ ewu? Ibi àti rí owó tá a ti mú owó tá a ti rówó yìí àdàpé rẹ̀ ni pé àhewó ibi àti mú nǹkan ò ní pé ahé ibi àti iye owó àná kò sí ewu làwọn mọ̀jú. Ẹ̀rí tí Yorùbá bá sọ báyìí pé ibi àti ewu àná kò sí ewu làwọn mọ̀jú. Béèyàn bá ń kọjá lọ́nà kan tó bá rí owó yìí tó wò jọjú wọ́n bá tún kọjá bẹ́ẹ̀ ọjọ́ kejì yóò tún wó bẹ́ẹ̀ lẹ́ẹ̀mejì pé àbóṣeéṣe kóhùn tó ríru rẹ̀ ni kọ́lọ̀ mọ́jì aṣọwó nù. Rí níbi tí Yorùbá ti wọ́n lórú òwe báyìí wípé níbi tí wọ́n bá ti ṣe ni lóore àbí ibi tá a bá ti rí àǹfààní kan àbí kejì jẹ àìfẹ́ babẹ̀ jẹ́ torí ọjọ́ míì torí pé Yorùbá bọ̀ wọ́n ní gan pé ẹni àṣẹ lórí ẹgbẹ̀fà tí ò dúpẹ́ ó gbé gidi ní ègbèje. Níbi tá a bá ti ráǹfààní kan jẹ lọ́dọ̀ lágbájá bàbá wa ń kí wọn níjọ́ kejì pé bàbá lágbájá mọ̀ sí àná tó bá ní àìdúpẹ́ ara ẹni yàwá lọ́wọ́ àdáhùn ẹ jẹ́ dúpẹ́ o torí pé bí a ti ewu àná kò sí ewu làwọn mọ̀jú níbi ẹ bá ti ṣe ni lóore níbi tá a bá ti ráǹfààní kan àbí kejì jẹ àìbàbẹ̀ jẹ àìfibẹ̀ẹ́lẹ̀ dáadáa ni yóò máa ṣe síbẹ̀ torí pé kí nǹkan tó tó jù yẹn lọ kó tó lè bá a jáde. Ibi tí Yorùbá ti máa ń lo irú òwe bá a lò wípé ibi àti ewu àná kò sí ewu làwọn mọ̀jú. Lẹ́ẹ̀kan sí Síkírù Àyìndé Ọpẹ́yẹmí ojú ìtèrè lórúkọ ti tèmi ọmọ àkìtì korí nígboro ọdẹ òní. Títí ìgbà míì dátò náà láǹfààní láti pàdé ara wa èyí lórí ètò wa Àtùpàlẹ Òwe Yorùbá. Ire o.